Mirelgi Mingsel YouTube channel asigi maikaidagi mayam wikasi NBS na ikong no na taram nokshay mayang이 mafamda kudol tamchena bagidamakta MAIBA taret hairiba Wari asigi ahum shoba aroiba sharuk ado ngasi puto na laksharing Wari sikari oirakpa kari thorakpa haibado haugsik mayam pun na taminaraga kangminarasi Nomisigi yas janglakpa sandiagi matam haibado oiselaklamani Nongyaydi kari taugadabano taufam kangdana mangduna talairi Nongyayasiw maki mayam balang minariba himbasina kuptana senabagumna sutawi Maramdi karigumba soikingang kiwa tokigadra haidana mahangna senajaribani Kullashida taurariba tuklariba mayamase mamin mga uraba mana magnatararaban Yasang lakmatamasida himba Nongyay na mangdana layriba tuki manaksang silaga Nongyay Nang naadok yam na wakal sukta na may tong puraga layriba daw karino Niniyugum ni wangay rin Tasing hay taragadi ay koy na mafamasida layga doribasya Ado mag-iyong dahalaragadaban Ay nahayba din niya Asipaw ki manung musidi ay koy mafamasida sumaklayra si hayba Ingo makoy kullasida oirariba toglariba mayamsi Sangay dabidasu kari apaba oirang mani hayba tajadi Ufagpokbidasu mangayri Sanu hayriba ni biyadasu adumaklay hidretara Masak masapaw kang dana ut-o na kiyam na Sharup walang kagtamak tenabadagi kang kibatan Adunin bungonongyay Nang wakal patagadamani Kullasida ay koy itawdang kari sulayti Ay koy na mating pang mangambani haydana pang isunati Masidi ay koy na mating pang mangambagi wang madalay krabani Nongyay kumdi adumaklay Hay, iren janalayro Ay koy na sana nabasayin sang isana tong saragadabani Nipising dasu ay koy na sumagdawararagedo na haikrabani Makoy ni higlaglaga mating iteng panglambado sidagiti oiraray Mapal toki nugo mamsilaglabani hoksiksi Si hayraga toki Kado da nongyay matantag nila iriba ato ba makoy kunguro isingsu sako masomda marang langli Makoy masada awabado karino kang labugong may tunga da uri Tamasida nongyay wakal kan na hiplambadagi saksamang sida dumagtumtagraboy Tumliban ni tawari badasu manglan pareng sana mangli Mahang na hausik mamang na sida urat libasino Sangay tabigi lampak adugi mayay da mahak liplay hayo na tawari Ako ay ba may kay marisong dahi ni Paldo mahak na Yengli toklaraga Adubu sangay tabigi lampak ni hayda na mahak na kangjarabasu Fana nakal na satlarabasu lampak tugi machin pawayaw wangamlanti Katahay dano Sangay tabigi lampak ay nalayri basibo Katahay dano Sumnahay rin itong lomdagi Agi matam oiraraba magi konjalda Nipa macha kang kaukorpan Api nga pay oy na mamay fat lay tuwi Nong yaisu Matungon tola ka matamda layram liba tudi masak matawda suki matik mataw na layba misakum ni hek mali ubudas sida sunati kung na pungaw-ngaw na masyamado sumangayre pungaw-ngaw na sang mata masimaktada ahal to mahak ni yeng ni ngay do da managtasang silay ni pamatsa makut iya tang ba na nong yaygi maring bala do da popop taraga nang nakali ba do mag pangtokin ning laba do magpangto Soy na maipakan Soy na patong pamyaw bang Nipa maoy rabadi Ningki ba tabag adumakpang mangam na bako nagatabani Salo Hauro Nasagi na tao na sakang na pangtoklo Nanggi na tao di Nasamang na layri bang famadubu Kanbirang ba duni Si haiki baga Tang na mamikopta Maikay dagi Ahagi matam oy raba Sigum na masama ko isu Sang nangaurok ka raba Miway taruk amasu torat lang Nungyay Mamagto ako ay bato talay-lay tanayeng Tang na pamikopta Mak
ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯒ ꯇꯥꯗꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯁꯤꯕꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯇꯥꯍꯤꯝꯕ ꯍꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯀꯣ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯨꯈꯝꯃꯥꯡꯗ ꯐꯪꯂꯕꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯅ ꯑꯥꯗ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯂꯝꯍꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤ ꯈꯜꯂꯔꯤꯕ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯐꯛ ꯄꯣꯛꯄꯤꯒꯤ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯈꯨꯜꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯕꯒꯨꯝ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯖꯔꯕꯗꯨꯗ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯍꯦꯝꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯍꯦꯝꯕꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯣꯛ ꯈ꯭ꯔꯣꯛ ꯅꯥꯈꯣꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯇꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯕꯨꯔꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯣꯛ ꯈ꯭ꯔꯣꯛ ꯅꯥꯈꯣꯛꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛ ꯍꯦꯛ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯩꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯕꯤꯗ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯕꯒꯨꯝꯅ ꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯇꯥꯏ ꯊꯥꯕꯜꯕꯨꯗꯤ ꯐꯤꯉꯧ ꯐꯧꯔꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯗ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯂꯔꯒꯅꯤꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯁꯨꯝ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯈꯣꯡꯕꯨꯔꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯃꯤꯠꯃꯛꯅ ꯎꯔꯔꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎꯗꯨꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯞꯂꯤ ꯊꯥꯎ ꯍꯨꯏꯔꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯗꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯧꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯀꯨꯞꯁꯜꯂꯒ ꯍꯨꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯥꯛꯊꯔꯛ ꯇꯧꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯔꯛꯂꯦ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯍꯨꯏꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯂꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯀꯟꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯆꯤꯜꯕꯥꯗꯨ ꯐꯠ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯩ ꯀꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯍꯨꯏꯗꯨꯁꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯨꯝꯂꯒ ꯍꯨꯏꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯈꯛ ꯂꯤꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯏ ꯎꯔꯛꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯃꯤꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯎꯕ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯟꯅ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏ ꯂꯦꯞꯂꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯃ ꯈꯪꯐꯨ ꯐꯨꯗꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯤꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯖꯔꯤꯕꯅꯤꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤꯗꯣ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯂꯦꯡꯗ ꯍꯤꯞꯂꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯔꯒꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎꯕꯤ ꯀꯥꯏ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯟꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯀꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯖꯤꯟꯅ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯜꯂꯔꯒ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯐꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯅꯣꯡꯌꯤꯛꯅꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯁꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇꯁꯨ ꯂꯦꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯨꯏꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯣꯜꯂꯔꯦ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯪꯈꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯂꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯔꯨꯝ ꯑꯃ ꯊꯩꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯣꯡꯈꯠꯅ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯂꯦꯞꯂꯨꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯎ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯁꯥꯒꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯤꯕꯝ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯆꯞ ꯁꯥꯡꯂꯒ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃ ꯐꯪꯅ ꯃꯌꯥꯒꯗꯨ ꯏꯆꯧ ꯆꯧꯅ
nupidugi thawai mirelgi matungda lepsilagliba madudagidi nongyaygi matungda lotuna leirambu huya dudi khong na chenkri nongyay akibadubu ma phajillaga ngasai makai leirambadu haujikti mahak madu phajin mangamdraduna kannama hau thadana matung hallaga cheli selagliba nina tawribadasu mamaidu maning olaga yengingna selagliba urari wang sauruba kiba fanglaba song sabanduna maki makuttana ngasai ni pigi mamiyedu pairare hairaga tanaraglibadu nongyaibu phanglaragani haibagi matago thamnuba mikupta nongyai makhoi ni lairibe yumadu bi thungal tamna senselai ek sensilakpaga akibana mahak hangamdana senselaklibudu thongal mapatuda sablekri masa sida kari khanlibadu khandi lepsariba sifauba gari maramgi mahakna leplibanu haibadu masi phauba khanglamdename matungda khongthang launa thangna tanaraklamadusu makhol chaplepri mahakna lepkiba madudagi nongyai akiba maga loirena mamaidu tapna laithore adubu thongaludadi kanasu leiramdi madudagi nongyai thongaladu thoklaga lambi nakal yeng adusu isiksi hangi lambidu kanasu hek leiramdi nongyai nisa sur saung holaraga makha bangba lambi ashomdadi sat awang bangba shomda laklami arapada akiba phangdaraba khonjel kayana urau tharau bagi makom nuga khulsida lairiba nipi kayana lau khongmugi makholi to maktai madugi maikai tamna sangurabasu kari su hek leiramdabagum taw tasing makidi khulsigi nupi sing awaba tana lau banati fatraba thawai mirel samu fabagi thawai aduna tahalibani do khonjela do nongyai gi manakongda nongyai hut laiduna thiba yabati kariguma kandasu maki hek manak masama ku humlaraga hut launa leiraga sien khibagum song khibagum di samil di maki mafamda tattana di pirami para mahak athu khulasigi lamle lamhang kaya leiriba som tamna laklal masimag mahaki masara chaningba lakningba phonba tunaniko pamasida laka matamda ihang na kana shomata laiti maki masadadi manak inagnagna fatraba thawai mireldo laibuko madumak phawli leplambatutki fat maninglomda yenglobadasu kana shomuk lai nakal oiromdang fat amuk lai mamaidu Mingsel saung holare nongyai akibana thumlarabani adudasu laiti oiromda sulai nomikupta thaja mangal thoklaribaduki mayoknaba somda mamai fallauna leiba matamda urari maki somnagi tagadori mamamiyadu nattaba wang sauraba makutka phangatpa matung asida tapnakna lepaga laibaki mamiya ma uraklibadu maraiba kumang kangredo nongyai Mingsel sorama sang hotoi maki masagi mami tariba sigi maromda fatraba samu phabagi thawaiduna tongduna lotuna lairare haibadu mamidu tama munna yengli lau sanglaba makut adu tingthoraklaga maki makukukle mapasibu paisi lakadabagi tawri shumna lairare ngai thanglaba mikopta khanghauda mami sena wisalari hairaga khomai akibadu khangnaba hotnaringaida hausikta mahaki manakta lairambadu karisu amuk lairamkidri mami panglaka matamdadi mamijusu hanagi mahaki midom tari kanararoi masidi mahak ngamlaroi haidana mamai laira koibudu yenglamlaga makoini lairiba mayumadu tamna hau thadana chelaklan karisu kanasu khangandabida famung aduda tuminda tumle manek sankibaga akiba khonjelda khangna nokpagi makhol kayana nillarido hamna sangnaga lairibado nongyai tumthabanati wakhalladuda munna khalle karino ay ngasi thenariba uribasibo ay magna masima ko sama yung yana karigi satpathiba ngamlariba ay isagi thangadadi madumag mayuk na bang ngambagi thawngai ngonda laiti aduga matawkaramna aduga mana fatraba shamu phaba hairibasiga maisau tarit asiga karida mari laine mari karamna laina thibagi makoisi
munna khallima hayengdi khulla sigi nupi amada hangarege haidana wakal sak yumna lepredo maduma fana oidana su akiba khonjel kayadi yumma sigi mapala somda khul sigi akoi bada tari nubu khidna samu phawagi thawai nireltra matam di adomak chatkibana mathangi ayu haibad oirakle ayu ki matam sida mak lakli kanagi mayomdano laklariba laikhidrabi sanu ki mayomdani laklariba luga yum maduda lairamba nipi ahal amada hangli ini haidana dama kausaragi ai tabak suba yausabaduni ini ba khangibra sana mami adu kupthani ye sai yamna kanna liba nati sai yang kai humphum ki surabani adu sana mami asuki matik su khajik laptho kragadi uba ngamdaba haibadama oi madumakna mamit khutchelaga yengaklibani nangdi na sakhangine kari lairaba ine aina kariguma khangingba ma hangdana tawani kakalo se pida sida phamu he hangu hayeng hangsi lairabani na khoiso satlagani haibagi paw hemagi mafamdagi tare kari laira kari hangningia ine lakhuk lakhoi leibitana pakhum su damak pibirako aiso hangningi base hangjaraki hairone kari na hangning libadubo ine MAIBA maisau tare sangai tabidagi phangkiba lorel tare madugi MAIBA duga shamu phaba hairiba mi asiga matam amada kari mari lainaramagi makoi se karam tawkibana ngasai khai doro harau momon minok tamlumdana wari sana si haidana mangwanda phau kaukhallaga phamallariba sana hanglakliba wahung ado khangribra haibudu sukari supakom piramdi noklama maithong adu khangan hanjen kraga hu haugatlaga imungda tumina changki ine krini akomamata pidriba sibu karina madudagi mahaksu imung adude eksangu badi yadabanina nipi ngakta laibanina mamaido ololaga yengumlaga nungsak nungzana ba maithong puraduna thoraklido lambida nipi kaya paisamasat lairiba thingnariba singaduna mangonda kufet irang pomin engda sudum yengi adubu maduda mak thoine na pukning sangudi adu mak kadai waiduna lakariba ayukki matamsida sangai tabidu tang lakli laiminariba hemba hoidu sumak kari so hairamanati asiyana yawarriba imung aduda angluge khaktani hairamniba ai tabi yawarpada punsiksi kullasi kuntak lansiba gumna miwo yamagi makhol tadi koldugi lampak yawsilak chumna layiri ngaida tanong yai haidana nipi kaya makuta sanabol pairaga thorak dibadu oi lampak tu ginakal da layiriba pukri sawadu tamna ising sokpa lakliba gi mawong nungyai pungangai nakhoi na saingoi makhol mo atadi na hairam libani ne tanong yai aikhoi ising sokpa laklibani ngaiko nakhoi gi sangai tabi kulsidi numidangi matamda akiba tujungba amadi nungai tabakati thengdabra haima kashu tawdi tanong yai sinthibagi wanate aikhoi gi khulse haujik tangdu leitana lei akiba su kari su laitreda ado nakhoi gi kuphak pokpi khuldi yamna pautai kamai tawribano khul nakna thangnana hek lairabasu aikhoi gi khulasigi losing purel oiriribi athoi bina aikhoi changba yade ne changande kuphak pokpida athoi bidi lehobra ini athoi bido lehobani adubu uphak pokpidagi lakpa miyo yamataga onchana wari saroidana hai ibung yaraga di sangbiruragan sangubada na tayama sagadaba mande aikhoi gi losing purel oiribi athoi bise hantakti hanagi iman manada mawong amasi uban kainu hairiba sibu haidana mahak sangi hek tawbaga nasai makai madi mahabu senari boy hai nungyai kaidoribro nangdiduda
Mingsel ki bagi kung lihat pani. Kadai chat ke hai bano. Lo, chalo silo. Makudang bapai rari hai raga upak pok pi khul tamna sing na pari. Taimba, thado hai bani. Aigi marui ba hangna wafong khana lei. Taimba thado. Nungyai. Adugumpa katukan tawano. Yari, numin inyo ni ka ngayon. Hausim ay ko'y chalas. Lugane, ay ko'y napangada ba sinpam sa nalupado, magko'y napibira ba di pa'y? Bibidra ba susalasi? Nangi ko siyaman oy na, iyamagi ingkol tang kaya ma, ningo na yon tukari hayra gane. Nangi na pang namadugi sinpam dusina gane. Maramdi, tabak asi ay na tsatseda na nang pura galakpari. Ado na kangada ba di na? Makata na mafumasida, lay tarubagi ka na ba layroy? Lao, chasilo. Makhoy ni pala tudi, haugik sana ka dabagi loy ni loy sinbol heura bani. Nong yay sap lep laga. Tahim ba? Amok lep laga lay rini. Ayok nung til ahing hai bado mamien mantadra ba, kul ni niya siya. Ay koy ni lay riba sida he, sapong lagla to na, fata ba taway miriel to na, ay koy bodo magpura ka chat ki ba siyang amari. Ado na ka na di, laglo. Sala sila o. Yung mapayra ka singli. Hiyemba na, singli ba to, nong yay na magkutukan talaga. Tahim ba? Hiyemba magkutpat lang na kantalag pa to da, hiyengli. Nong yay na. Tahim ba? Nanawdi, kulla sige awa abatari ba siya? Masibo ay nakukalam ta na. Kulla siya tadok to na chat pangamlan. Iyaman na chat tabayadi, ay raga na, iyaman chat pira mo. Nanaw ko na hanjarak laki. Iyaman na hanbiram lang. Siya ay raga, mahag. At hoy, binilay riba, kulla to tam na set bawal. Matutagi hiyaman na. Nungyay. Maju, wa mataka maka, fong na hay bang namdapagam tao. Maramdi, kalariba nungyay giwa kalondo, mga nasuhong mayaro'y kangli. Ngasi ngarang tamakoy ni Loy na nagpapulap pa na tabanina. Nungyay, at ho'y bigi yom tam na lakli. Lambida ni Pisi nga doon na sangkino sa hayawi, at humhag marubutada kay, prap at ho'y bigi mayom tam na sangay. Tang nga bamikopta, yung miyore. Duga, ini at ho'y bi, gawin. Kumlagpagi mo ta, kariso pa kong pirakti. Ngay haki matungda at ho'y bi, thorak lito. Mako ka do'y makay. Mamit ka do'y kutkut na. Matam ko'y natumbay yaro da pagi mong dani, mahang na thorak liba to. Mado'y hek o baka sway hek laway. At ho'y bina, yam naman na yung sarai, kanada nungyay da. Nungyay siyo, at ho'y bigi mo matuta, ang pa akiba galoy na niyengli. Iba nga, law, siyang silaw. Numsik ka na sulay di, law. Nungyay siyo, paghawagal laga, at ho'y binasang silaw hay ba doon mong sangkri, tong lonjan kri. Labo, makoy itong kalasyom da, nungyay da ngaw sa ba, lay sama siya kaya nga sa di kilay di ba do, matamoy pon pran pok siya nga liyaw. As, masang mataw pa siya ba, ay ngaw siya di ba siya? Masigi, lusing purel, aribi siya, law kidaw ri hay ba ni? Kamay taw do ri ba no, tong lonjan kri, pusan kri, adan hay nga ri. Imum na na, fag amatari ba to da, nungyay ba pamal. At ho'y binanungyay naman na yengi. Mamang na mayok na napagtutapang. Ato ka. Iba mo nungyay. Karino hayro. Ini na tawag ilam libas mo karino. Masiya na pagkumpibiyo. Iba mo nungyay. Kul na sida. Fatra ba taway miril sa mo pabagi taway na sanglak ka na ba? Ay nangamba pangal putok na. Ngaksil riban. Karino hayro riba sibo, ini. Ay po. Pare, masigi wafam si matokro. Nang nakaining liba to mag-aigi pam na hayo. Ini, hayagi, ini na hayra ba nina. Kul na sida layram ba, kuglen, tarik pang kiba. May saw mga iba tarit ato ka. Fatra ba, shamu fa ba hayri ba siga, nahanway himatamda. Kari marilay na rami. Masimatang haibiyo.
ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯃꯥꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯝꯃꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨ ꯁꯨꯡꯉꯣꯏ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅꯒ ꯅꯥꯟꯊꯔꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯨ ꯁꯨꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯨꯟꯅ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯅ ꯌꯦꯡꯂꯔꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯣꯏꯗꯥꯅꯕ꯭ꯔꯥ 이한 하나 낭이 남한테 돌락기보다 막고이 상에 가브라 맘에도수 구럽다 오르다 이행보다 마티 망할 짜오브라 많이 이니는 하이리보다 먹어이가니 모두 먹니 아이기 망대 돌락기보다 숨이 뻥뻥 비락바닥이 오 공을 깝락거리도 가나보 마음에 깝려리바도 동가알르등가 사이득이 톡락방아이리바 레이사 마사싱에도수 따리 하이마 타바가 야이나리 가리노 원통나 기크레다 가리노 구동 디바가 따랍자로 시 하이바가 로이나나 마하이마이 신옥나리 가리노 이네 토이비 이네 내가 비리부도 가리기나 다로니 빠마차 마타무꾸이네 람라한 바까나다 술리 톡드나 탐락부 하리시 난기나 팜들리라기 아이기 핵복비바 이빠니 nahak na uri ba makiminglen na komay may saw ang mga iba komay ko ay giapok pa ipan macha ay nangamja ba karasin paang na doon na kula sibong nga sipaw ang akselariban ipamak na nang ginapang na hayram na ba ko nangiyeng ay na imagipibok nung danaw puring ay matang ipado laikiti hay adubo hayrigi taro numittuda mani maishaw komay shumangado tamna lagdan patraba matik mayay silaraba wang sauraba samu bhabad na lagtoraki duga mang shumangado da yurita pangduda liplari hayraga saktamdo akiba sakro namada langlakiba ni samu bhaba matamaduda imungduda pibam sadana sokpat na taduro layraba maishaw kayado thoraklido maishaw tarukodo ek thoglakpaga akibagi masek mangal fudoraklaba samu phabagi masa tamna makhoina songsalagi mamangi matamdadi samu phaba masada akan balaison kaya solarabasu sangkhidi adubu hausikti maki fatraba laigi matik mayaido fudoraklabani maishaw singaduna songsalaga makhong bukuta kona pharaklaga laison solakkumata masidadi mak tengbangledo kana uraw tharawna o kong kapli samu phaba tengbang laklabadina aduga mamai mai thongdu dam launi hekta laimai upche maisau ko mai fuk haugatlaga samu phaba gi masara chong selaga mangak samadu tunam khodakta makhoi tarik na pharari samu phaba gi akiba famdaraba saung sabal olaklaba chau sangrabadu maisau tarik na phari nongan bau hek phabani nambani adubu sama panggal kanbadi fatraba matik mayai selaraba samu phabana hena kanbani na maisau khoiruna maruk maisau khomai asumna de kayam kuina thamungam gari maki yaibi thawaisu hojik matang masida ai khoina manghan mangamloi maki maranai gi matam laksegani maduda pambai ma tawraga mangan gadabani kari tawgadabano ai khoina hairo maisau khomai lusing purel oiriba thaibana su haire maisau maruk khomai kari tawgani ai khoina kuina sang na mahak patengna phaduna leiba ngamlakla kari tawgadabano haibado takpiro ni maruk khomai mak pharam liba makoto thadokri maisau taruk aduna oina namla pharaga laikri throk nom khomai laipak ungjaw tinna hojik khunja mioi sing pumnamak khangan gadabani tawgadurga thabak asi chumi patraba samu phaba siboi khoina hatpa ngamloi maki lakadaba sahi tangkak aduki matung inna maki sijagadabani duna aduna mahaga sibo taret kuwado chalaraga kudugi manungda hingna khablaraga luraba lairol nungda laisa phauna tawtharaga maku phongkhigadabani
madu oiba tarabadi mak matam pumnamaki oina ku manung madudagi nanthokpa ngamdana laikhragani aduga makil aroya kham oigadaba sahi matamdu yauraklaba kanda mapu mahakna phatraba samu phaba sibu kamdawna lawsinkhige haibadudi mapu maki nongdamni haikibaga loinana leipak pungzau thinna maiba khomaina urau tharau loina makaure leipak miyam pumnamak mafamda khangbadagi taret kudu salami sarami taret ku ase isam sambakulati sariba using adusu lai matik miyai silaraba waning thau una sabani simakta sunatana kudu mapung phana nomagi numitta saba loisingadaban dumak loisu loisanki kudu saba loirare haidana kusigi matik miyai di hapanatri maisau khomai kare tawgadaban nuksa thiri maisau atai singadasu phaduna namsinna tamni masado oro mangtarabani sagani thakani khandaki khomai mami amuktang sen uislaganing sa sur sang hon tharaga yengluga matamda hanglei pambaya makhag kusiba matik mayai hapang ngamgadabam kaklei mai thongdo momon tamak noi aduga para makhoi maisau sing adugi manak sing ga hai maisau khoiro maisau pathau maisau yamba maisau haiba maisau hera maisau sakri taro hairibse taret kuwase maning thauna san baloi rabaso tawhaiba thabak amanat tabanina matik mayaya siri sangu hapo yadabasi masigi matik mayaya hapna naba pambai amari laigani hairage taro si haibaga maisau singadu khannari aduga makoi punna ayabasu oirami maithong mon nokli masigi matungda amaiba khomaigi yathanggi matung inna sangu phabana lauramba taloi tareto madu kaurare hairga mamang thamli matamashida samu phaba ngasai khai machillado maisau kayana mensalaga thamlambado machillado fal launa thadu uri chakrina khutnan thokibadagi madudagi asumna nungzana bamga loinana lauri samu phabana hairi basini arina sangai tabi khullasi saron choron pumnamakta mutpa ohirsano aina khoida zaba taloi singda chaningba amongi dar ngakta pokpa ohirsano ningol panba ningol khul ohirsano piba amata yauna poktaba ohirsano taret khungi lairiba miyam pumnamak pi ngaktana mo chinba khunja ohirsano aina khullasi mafamda syap tharam lavani ai nokpaga maisau sakrina sangselga machildo patmenka madudagi khudakta maisau taret makto tuminna makhoi phatraba samu phabagi masado namlaga lairi sinakrabani maisau khomainadi samu phabagi nupi taret tu sungam loidan o khong kaple shunna lairingi matam maisau taret gi thawai do haksang de masagi mai gi matung ina khair thawai taret tu na namsilaga thamni samu phabadu haksang singadudagi thawai khaidokibadumak taloi taretuna su lairiba miyamaduna mamit mangna uraklabani thangaba mikopta haksang singdo bom leimaida tuthari thawai singdanoina mochina pharaga laikre nasai kay macha throk ngam khairamba thawai taretuna phakibadagi machi lengma ngamkidri samu phaba ngek phawba laukidi khomaina hairamba yathangi matung inna kunjani pa kharana khomaigi amadi maisau atai singadugi haksangdo pulap puthoklaga shumang mato khangen mapa aduda pareng sana thamli madudagi hairambagi matung inna pangdabadi yadabanina mapuroiba oiramba makhoi namja namthek tawna phana taroi singda chanbiramlaba samu phaba sip phana nabagitamakta makuta thangsang taret pairaga maisau taret ki haksangi lorel do tot takpani madudagi lorel taret adu pulapna yot ki tabu amada haplaga shangai tabi sida phumkri mafam kana su khangalamdi
fumliba makhoi khaktanani khanganba khomaina silama porangli matung inna madudagi maisau taret ki haksangdo phachana kai mau khokgumna Quran ba loina makhokle ja singadana aduga sarriba taret ku aduda Quran ban singado unsa singdo loina namak napseli manung mapal phau tak thengmaga ku aduda tap tap ektamak napkiban shom tauna maisau taret ki koklen kaklaba haksangi unsa singaduna nappadagi hausikti taret ku matik mga lairaraba yawaraba ku mahaibada oil madu hek loibaga maisau taret thawai mirial dugi matik mayaina samu phabu nampuda taret ku dugi manungda hapchanki ku du makhum sena lonchanki aduga sumna thawai taret tuna laurami ai khoi taret ki lorel kakna phongkiba mafamado kunjana khoi kanana sukhangloi adubu hayeng wai awaba taraklagadaba matam mana yawraklaba kanda ai khoi bu kana gumba mana yakai hanba oirasanu yot ki tabu dugi manungda ai khoi taret ki thawai su matam pumnamakta khul sibu sangduna senatuna laigani si hairam laga thawai mirialdo taret adu mafam khangtana mangkri mamangda khomaina hairam bagi matung inna patraba samu fabugi ku taret ku matik nyai lairabadu sangai tabi khulla sigi khara chathol lamle lamang lahibaduda kana su handana phumjanki luna tawtharare hairaga masigi matungta matamgi olakpagi matung inna sangai tabi nakalda khun thangna uphak pokpi haidana khun honglaki adumakpu fatraba samu famana solam liba misaidugi matung inna lairamani pa singadu supunsi tianki masadara piram laga siki poglakpa macha singsu sangai tabi sidagi ningo ngakta poglaki ahugi matam oirabani pa kharadi adumak lehawbadu natana wari liba loirakla athoibi kablambadu mapi taithoklaga ipa macha salo matang sida loy makata na nangonda lithaba ngamagi pambay leitre ipa na kallabani nangsi ay na nangonda hainingai leiti ay gipantauna nahaki matampum na magtasya na duna nakpong ngakpi senbido na lay haibasi madikaw gano ko ni pamcha siya ay nagatoy bitong do fat hang toy tong do fat hang to padagiti tolak ni makso ay sama sa singa duna tonggal duda layram liba maya adubo hanna yengdi mangwana lang na boy kay boy korli upak pokpigi kultang alakli makoy ni layram ba yung matutat sa nga i masu salam laga ni kanasang pa adubo masu mag halag pa nga ito na layram dahil ba sa pidra ba di kayo rama hema mun na yengdi nung yayda aduga nung yay inaulang toklam laga karam na nayamba ay natchat ka naman pari inaw nilip liba kong pamadumagtada nayamo sulip na inaw ka pa nasang yung yara ka naman iyamba ay raga nung yay nung sine hema da konchan ki makoy ni namitsigi ahingi matam nung nga ito na layri ahingi matam hekuay rakpaga magi makutamay na machawang pahiraga makoy ni thorakli kodo koy na layraga tsapani adubo makoy na tengnadri fatraba samu phabagi thawaido mamay thangdadi nung yagi masada kariguma itil na mapawrakpadagi mang layri mafamado tamnalay mga hek yaw selak pagkakangawdana hima na pahirak iba may bulado put lang namutri may hulado lak na lang toklam laga maghoy ni mangdugi managselak paturi mangduda makhong yan tararaga akiba ki masak pangdaraba samu phabagi thawaido mayayi ken makut masana prang prang hairaga wang sauna musin muna pamlaraga layram lido madu ubada he maklak pikpani loire tana haida shumna lairingai thanol kopta thawai mirial samu phabagi fuk launa hogalaga dam dam malem laimai ga nikai sang selak ledo nongyai ki manakta nongyai matung hande na yengli
แต่มาสิได้เห็นบัดนี้น้องยายนำมาขุดตัวอินทกแล้วก็ตรงลมตะไลอยู่ใครกันเองกิดปีว่ามาแต่งงานนาทีสังกัดลีมาฟัดระบสมุฟ้าบุกิทวายสุงางทีน้องยายสุงางเดี๋ยวมันน้ำมิจฉานะกันเลยมันก็ตาพันจงเสลักแล้วก็มาขุดอันนี้ตัวนะน้องยายกิมาซาโดตับลงน้ำปลายแล้วก็วางเลยตั้งกันเฮียมันน้องยายให้ทันเราเลยน้องยายทันเราเลยวางเลยตั้งกันแล้วก็akiba phang raba samu phawagi thawai mirel gi mamai mapa tam na thang chelak le adu bonong yai hausik phawba nok phet taw na tumak mai masada akiba khat gi ithilama ta phaw da bagum na kari sulai traba tayang mayoi banang asire ai gi khaya ta ta wata re na ai na khang na nok gari do samu phawagi thawai mirel sumna lai re ngaiยายกิมาขุดมาซาสิดกีมาฮักสามูพาบันกันน่ะไปสิลีมาขุดละดูอินทุรักบุกมต่อยไปสินงำนักตะบกิมองมาดูตะกี้ดีมาขุดอันนี้มุกตัวน่ะอะไรใครน้องยายบุกันนำเสลกไปสิลกทางกันเลยทางวันกบตามากิมาขุดอันนี้พารีบุตรพาลาวน่ะใครดอกรีหายเลยก็สามูพาบะมันนิ่งหันเลยตัวกีหายเดินต่อยแต่มาสิดน้องยายดีmasyado malangpal sa suntawar ka lady. Uri, makit matung nakal ta. Ngawu na raba, mamitarit torak laga, matik mangal na ay na lady ba to. Maduoda pakat na laurang bahin ba tumilay rin ngak na. Ang namamikupta, nong yay, laymay ito sa tarak. Aduga, tam na sang silak laga. Shamu pa ba giman na yok silay. Shamu pa ba,ฟัดลงน้องยายดูเลยไม่กับปานะมาขุดอาชาวตัวน่ะทมเจลแล้วก็ท่าทารักแล้วก็หายตัวน่ะอาคีบคนทุกข์ยาทุกข์แล้วก็ท่าเจลไปอาดูบุมาเก็บคู่บางยายท่าเจลกลีบตัวอีไล่นะน้องยายนั่งงักเลยมาดูตะกี้น้องยายกิมาซาตะกี้ลังฟิตลังลับอ่างานมาอารันมามังลกยาทักตัวรักปะตะกี้สามูพาบะมาดูมายุกนับงำดับตะกี้กันอุราอุทาราอุริมาขุดสิ่งทุกข์สมุภาพกิทวายมีเรื่องที่มาคุบากตัวไม่เนี่ยพวกนั้นสักกี่บกุมนะไม่คู่รังการะไม่นับตัวนั่นเลยมันทำมาสิเด็กขังเอาดิน้องยายมาสาธุตะกี้มาติดมังเอากายาพุทธรักเลยมันนักแต่เลยนะมันมีตารีตุสน้องยายที่มาสาธุจังกี่บะเฮียมันอุ้ยมาสานิ่งเลยเองเลยน้องยายอาการมาสาพูมาดาส่งสลักเลยหายละกันพัดรับสมุภาพกิnagsama pa da makul anina jab long mek samu pa ba padrang songi madudagi nagsama do kan na me lari hairaga masil dagi karino khangda ba khonjel kaya ga loina na laishon chon bugum na murum soli nonya madudagi thangda me kupta taray na may saw tarik yung mamito masadagi torak laga makoy tarit amadi nongyay yaw na gil law na namli ngakli ba di nongyay na ka na namli ba tutagi samu pabaki taway mirel oil laba mahagi ku manung dalay na matay pang haksang tutagi oil laba haksang to mangag tutubat law na singtat kri tadat kri to nongyay na may saw tarit ato na makong pay pa makut pay ba yaw taw raga matatadali aduga nakal oyeta karancan hut na langki kiba phang na kong na tatlaba kukle na tutagi kakli samu paba machila tuta loksim nam khang dro wai ka yam na thuna cha pring sole sumne loyam baga masadagi mahaki akoi bada lai nong yai di fat law na wakal ta da ne lek thak mangal tare atuna nong yai ya koi bada ko silaga lai masoki mataduk la tuna nong yai tawra ka sensin ki mathangin nong yai mamit panglak pada khul sigi nupi kaya na akoi bada question na lairami manak ta matu sulairami nong yai namu khaltar bro nong yai khu hawalaga khoi bada ta yeng makhoi uphak pok pi sidagi ngan mangonda wahaya mata haida bidiyom da sanki ba sanado manaktalay chang chalak laga ni ba macha ai bu waraw gano ko ai na nakoi ba soy nga maning datana wari do buk hangan ning kiti adu magpu ai asoy ba aran man
Nangna aikoigi kun kanbirabani. Nangna fatraba samu phabagi haksangbu matat thadalaga hale. Aikoina mahaki haksang poloiba loikibada sungairi. Nangna aikoibu mapok ama pokpirabani ni pamacha mapok ama pokpirabani. Nungyay sungak papang na nupi singa do di. Nupi singa do nung sina nungyay ki manakta layram. Asum na nungyay masamak na. Upak pokpi amadi sangay tabi kulani gi awabado kokpirami. Atoy bi amadi sangay tabi gi miyam nupi kunja singa do na so haraw-haraw. Makuta biday kutsa hay dun lehori. Nungyay su amuk halakini haibagi maungda makoida ingit tipiram. Sana lupa kaya puraraga. Mahaksu mayum lamdam sanung tiltam na haraw-haraw mayama magachatki. Hausikti kul ani magtugi patraba mifatta lagi matik miyay selaraba samu paba na tauramba srap ado su kokri. Nung haiba punsi anawa mada hingredo kulano. Haraw-haraw mahaksu mayum yaurabada mahaki mamado masado karisu tawda na tagat-tagat tikto na layram lido tampayan. Masala ku uwada suki matik haraw sarami. Hiyemba na. Ay na haidra ni niya. Ay na matuna masualoy. Suway na pura ka ni haida na. Hausik ti purak leda na. Nung ay nila iragada ba ni? Sana kausaw purak pa do na. Ay koy na niya. Tarit siyendaloy na mo ontorak li. Iyengo. Nasani pagi manam da turoy ngamloy wa na purak libase siyal yam. Inigi sana lupa kaya su yaurakiban. Ay salay ko ay niya. Mga autida, nang tanin ay natasa ba, hemba, salo. Ay sunaya, ngasida kiti yung dalay rani, nang ina yung dalay biroy. Ay nanok lagi hemba chatki. Asyum na, warari mamalu krabi yadupo. Mahak na, kona zaruba tauruba tabak adugi mapasyong kito na. Nung yay na, purat libas siyayama do na. Nung ay di marangkay na, pahan kito. Sida sunat na. Matam kara makoy sa nung tenda layram laga. Mahak satki sangay tabida. Duga sangay tabida masak mataw patsaraba maguk nung sibiri ba nupi mayamarak tudagi. Mabu tamoy siyang na nung sisaba. Liklagaw bi nupi adubu mahak na laura duna. Nung ay bi marangkay na sa nung tilda purak duna pahan kido. Matanga sida MAIBA tarit hayri Wari si mapung panalo sinjari. Aroy boy na bikas NBS na mayambo kurum jari.